သန်းချစ်ဆေးလို့ခေါ်တဲ့ မဟာသမယသုတ် ခုနစ်သုတ်တို့ကို နာယူကြည်ညိုနိုင်ရန်အတွက် ဤနေရာဤဌာနသို့ နတ်ဗြဟ္မာများအား ဖိတ်မန္တကပြုပါတယ်။ နတ်ဗြဟ္မာများအား ပင့်ဖိတ်သည့် နတ်ဖိတ်အမော ဂါထာပါဠိနတ်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးတော့ ဖိတ်မန္တကပြုပါမယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Samantā မြေ mahī ခြား ရေ သီသာ နှင့် ဒေဝါ လေးကျွန်း မြေမိုဝ် ဝန်းသာ စက်ဝန်း အတွင်း ဤ စကြဝဠာ ၏ ထက်ဝန်း ကျင် မှာ cakkavāḷesu ယူဇနာ ပေါင်း 82000 အမြင့် ဆောင် သော တောင် စကြဝဠာ kāyaṃ ကျောက် စိုက် ဝန်း ၍ဝိုက် သော တိုက် ဇာတိ ပေါင်း 10000 သော လောကဓာတ် တို့ ၌ vasantā ဒေဝိတ္တိဂုဏ် အင်စုံ ညီ မျှ နေထိုင် ကြ ကုန် သော devatā အာဏာ လွှမ်းမိုး တန်ခိုး ကြီး မြတ် အနတ် နတ် တို့ သည် အတြ မဟာသမယ သုတ် များ ရွတ်ဖတ် သရဲ စရာ ဤ နေရာ ဤ ဌာန သို့ āgacchantu အားလုံး အားလုံး ပေါင်း ရုပ် အမျှ သရ ပွား လျက် တရား တော် နာ လာ ရောက် ကြ ပါ ကုန် လော့။ Munirājassa အရဟန္တ သာဝက နှင့် ပစ္စေကမုနိ အစ ရှိ သော မုနိ တကာ တို့ ၏ thepaṃ ရဟန်း တကာ တို့ ၏ သရဖူ လူ တကာ တို့ ၏ သင်း ကျစ် နတ် တကာ တို့ ၏ အဆင့် တန် ဆာ ဗြဟ္မာ တကာ တို့ ၏ အိုးရှောင် ငါး မန်း အောင် သော မင်း ခေါင် မင်း ဖျား မင်း တရား ကြီး ဘုရား ၏ saggamokkhaḍḍaṃ နတ် ဝေဇယျာ ငွေ ကတၢၼ်း နှင့် နိဗ္ဗာန် ရွှေဘုံ ဇေယျ ခုံ သို့ လှုံ့ စေ လတ်းစေ အကျိုး ကို ပေး တတ် သော saddhammaṃ သံဝိဇ္ဇာမာန သဒ္ဓမ္မ နှင့် ပသတ္တ ဂုဏ် အင်စုံ ညီ ညွတ် တု လို့ အကျော် မဟာသမယ သုတ် များ ဟူ သော တရား တော် ကို suṇantu မိစ္ဆာ ဝိဒ မငြိ ရှက် ဘဲ ပြည့် နှံ အာရုံ မှတ် သား နာ ခံ ကြ ပါ ကုန် လော့။ Bhadantā စောင်း တိုက် စကဝါ ထက် ဝလါ မှ ညီ ညာ ဖြား ဖြား ရောက် လာ ကြ သော devadevā အို နတ် ဗြဟ္မာ တို့ ayaṃ kālo ဓမ္မသဘင် ဆင် ယဉ် ပါ ရ ဤ အခါ သမယ သည် dhammassavanakālo ကုသိုလ် စိတ် ရှင် ဇော အစဉ် နှင့် ကြည် ရွှင် လေး မြတ် နာ ကြား အရာ မင်္ဂလာ အခါ ကြီး ပါ ပေတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalā bhikkhūhi pubbavassehi satthajino parivutto sagge kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane samantā dosassehi cakkavāḷehi dasahi āgamma sannipatittānaṃ devānaṃ yamadesayi āyuddhākaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ suddhāvāsabhapputtihi devehi parinanditaṃ sabbarogabhayukkhaṭaṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekaṃ gāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, Evameva duṭṭhavāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittamaddaṇṇo ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etamparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etamparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavatthitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasattā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. ခုမ်ဘီရော ရာဇဂဟီကော ဝေဘုံလသနိဝေသနံ ဘိယောနံ သရသသံ ယက္ခာနံ ပဟိရုပါသတိ ကုမ်ဘီရော ရာဇဂဟီကော သောဘာဂ samitiṃ vanaṃ. ပုရိမဇာ ဒိသရာဇာ ဒတရထော ပသာသတိ ဂန္ဓဗ္ဗာနံ အဓိပတိ မဟာရာဇာ ယသသိသော ပုဒ္ဓါဘိ တသဗဝော ဣန္ဒနာမ မဟဗ္ဗလံ ဣဒ္ဓိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ယသသိနော မောဒမာနံ အဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိတိံ ဝနံ။ ဒက္ခိဏဇာ ဒိသရာဇာ ဝိရုံလောတံ ပသာသတိ ကုမ္ဘဏ္ဍာနံ အဓိပတိ မဟာရာဇာ ယသသိသော ပုဒ္ဓါဘိ တသဗဝော ဣန္ဒနာမ မဟဗ္ဗလံ ဣဒ္ဓိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ယသသိနော မောဒမာနံ အဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိတိံ ဝနံ။ ပစ္စည်းမဇာ ဒိသရာဇာ ဝိရူပက္ခော ပသာသတိ နာဂာနေဇ အဓိပတိ မဟာရာဇာ ယသသိသော ပုဒ္ဓါဘိ တသဗဝော ဣန္ဒနာမ မဟဗ္ဗလံ ဣဒ္ဓိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ယသသိနော မောဒမာနံ အဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိတိံ ဝနံ။ ဥဒ္ဓရဉ္စ ဒိသရာဇာ ကုဝေရောတံ ပသာသတိ ယက္ခာနေဇ အဓိပတိ မဟာရာဇာ ယသသိသော ပုဒ္ဓါဘိ တသဗဝော ဣန္ဒနာမ မဟဗ္ဗလံ ဣဒ္ဓိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ယသသိနော မောဒမာနံ အဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိတိံ ဝနံ။ ပုရိမံ ဒိသံ ဒသရထော ဒက္ခိဏေန ဝိရူလကော ပစ္စည်းမေန ဝိရူပက္ခော ကုဝေရော ဥဒ္ဓရံ ဒိသံ စတ္တာရော တေ မဟာရာဇာ သမန္တာ စတုရော ဒိသာ ဒဒ္ဒလမာနာ အဋ္ဌန္တု ဝနေ ကပိလဝတ္ထဝေ။ တေသံ မာယာဝိနော ဒါသ အာဂုံ ဝဇ္ဇနိကာ သထာ မာယာ ကုဋ္ဌိန္ဒု ဝိဋ္ဌိန္ဒု ဝိတုဿ ဝိတုရော သဟ စန္ဒနော ကာမသစ္ထော စ ကိန္နိကန္ဒု နိဂန္ဓု စ ပဏာတော ဩပမညော စ ဒေဝသုတော စ မာတလီ စိတ္တသေနော စ ဂန္ဓဗ္ဗော နလော ရာဇာ ဇနေသဗော အာဂုံ ပဉ္စတိဃော စေဝ တိမ္ဗရု သုရိယဝဿသာ ဧတေ စညေ စ ရာဇာနော ဂန္ဓဗ္ဗာ သဟ ရာဇုဘိ မောဒမာနံ အဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိတိံ ဝနံ။ အထာဂုံ နာဂသာ နာဂာ ဝေသာလ သဟ တစ္ဆကာ ကမ္ဗလဿတရာ အာဂုံ ပါယာဂ သဟ ညာတိဘိ ယမုနာ ဒတရထာ စ အာဂုံ နာဂာ ယသသိနော ဧရာဝနော မဟာနာဂော သောဘာဂ သမိတိံ ဝနံ။ ယေ နာဂရာဇေ သာသာ ဟရန္တိ ဒိဗ္ဗာ ဒိသာ ပက္ခိ ဝိသုဒ္ဓစက္ခု ဝေဟာယသာ တေ ဝနမဇ္ဇပတ္တာ စိတ္တယသုပန္နာ ဣတိ တေသ နာမံ။ အဘယန္တရာ နာဂရာဇာ နာမာသိ သုပန္နာ သော ခေမမကာသိ ဗုဒ္ဓော သဏ္ဍာဟိ ဝါစာဟိ ဥပဝယန္တာ နာဂာ သုပန္နာ သရဏမကန္တု ဗုဒ္ဓံ။ ဇိတာ ဝဇိတဟဋ္ဌေန သမုဒ္ဒံ အသုရာ သိတာ ဘၣ်တရော ဝသဝသေတေ ဣဒ္ဓိမန္တော ယသသိနော ကာလကင်္ဇာ မဟာဘိသမ အသုရာ ဒါနဝေဂသာ ဝေဘစိတ္တိ သုစိတ္တိ စ ပဟာရာထော နမုဇိ သဟ သတ္တင်္စ ဗလိပုဒ္ဓာနံ သဗ္ဗေ ဝေရောဇနာမကာ သန္န စိတ္တဝါ ဗလိသေနံ ရာဟုပတ္တမုပါဂမုံ သမယော ဓာနိ ဘဒ္ဒန္တေ ဘိက္ခုနံ သမိတိံ ဝနံ။ အာပော ဇ ဒေဝာ ပထဝီ တေဇော ဝါယော ဒရာဂမုံ ဝရုဏာ ဝါရဏာ ဒေဝာ သောမော ဇ ယသသာ သဟ မေတ္တာ ကရုဏာ ကာယိကာ အာဂုံ ဒေဝာ ယသသိနော ဒသေသေ ဒသသာ ကာယာ သဗ္ဗေ နာနတ္တဝဏ္ဏိနော ဣဒ္ဓိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ယသသိနော မောဒမာနံ အဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိတိံ ဝနံ။ ဝန္တု ဒေဝာ သလီ ဇ အသမါ ဇ ဒုဝေ ယမာ စန္ဒသုပဏိတာ ဒေဝာ စန္ဒမာဂုံ ပုရက္ခတဝါ သုရိယသုပဏိတာ ဒေဝာ သုရိယမာဂုံ ပုရက္ခတဝါ နက္ခတ္တာနိ ပုရက္ခတဝါ အာဂုံ မန္တဝလဟကာ ဝသုဏံ ဝါသဝော သစ္ထော သက္ကော ပါဂာ ပုရိန္ဒတော ဒသေသေ ဒသသာ ကာယာ သဗ္ဗေ နာနတ္တဝဏ္ဏိနော ဣဒ္ဓိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ယသသိနော မောဒမာနံ အဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိတိံ ဝနံ။ အထာဂုံ သဟဘူ ဒေဝာ ဇလမဂ္ဂိ သိခာရိဝ Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā, athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha, pahūtābujātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sainde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena baddhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tādaso paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāmi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. မဟာသမယသုတ် ခုနစ်သုတ်တို့ကို နာယူကြည်ညိုနိုင်ရန်အတွက် ရောက်ရှိလာကြကုန်သော ပင့်ဖိတ်ထားကြကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့ကို ပြန်ပို့ရန် နတ်ပို့အမွန် ဂါထာပါဠိအနက်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā ဤမျှတိုင် ရေရှိကုန်သော ပါဠိမပြတ် အနက်မချွတ် နှုတ်သံလို၍ ရွတ်ဖတ်အပ်သောအခြင်းဖြင့် amhehi မဟာသမယသုတ်များ ရွတ်ပွားအားထုတ်အကျွန်ုပ်တို့သည် sambhataṃ ပါရမီပြည့်ကြောင်း သရလောင်း၍ ကောင်းစွာဖြည့်ခြင်းဆည်းပူးအပ်သော puññasampadaṃ ကိလေသာကြေညောကို ဆေးလျောသန့်ရှင်းဖြူစင်သော ကောင်းမှု၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe devā ခပ်သိမ်းကုန်သော နတ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā လောကုလောကီနှစ်လီဆုံးကုန် အလုံးစုံသော ဂုဏ်သိမ်တန်ခိုး စည်းစိမ်ချမ်းသာ၏ ပြီးစီးခြင်းအကျိုးငှာ anumodantu ပါရမီပြည့်ကြောင်း သူတော်ကောင်းတို့ နှစ်ထောင်အားရ ပြုနိုင်စွမ်းကြသည်ဟု ဝမ်းမြောက်နှစ်သက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံ၏အကျိုးကို ယုံကြည်မြတ်နိုးတတ်သော သဒ္ဓါတရားဖြင့် ဒါန မိမိနှင့်ထိုက်တန်သော လှူဒါန်းရန် စုစုစွန့်စားသော ဒါနဝတ္ထုကို dadantu နှစ်သက်ရွှင်ပျ လှူဒါန်းနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ညဉ့်မခြား ခါခပ်သိမ်း sīlaṃ ကောင်းကျင့်ကောင်းကြံ မြဲမြံစွာ ကျင့်သုံးအပ်သော သီလကို rakkhantu သီလကျေးဇူး ဂုဏ်အထူး၌ နူးညွတ်အာရုံ စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာ ဘာဝနာကမ္မဋ္ဌာန်း၌ ရွှင်လန်းမွေးလျောကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā မဟာသမယသုတ္တံများကို နာခံလို၍ ထိုထိုအရပ်မှ လာရောက်ကြကုန်သော devatā သမ္မာဝါဒိ ပါရမီမွေ့လျော နတ်သူတော်တို့သည် gacchantu မဟာသမယသို့ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်း ပြီးစီးအောင်မြင်ပြီမို့ ကိုယ်စီကိုယ်စီ ထို၏ရက်ပေါင်း ဓာတ်တစောင်နှင့် လျှပ်ရောင်လျှံသန်း ဗိမာန်နန်းသို့ စံမြန်းပြန်သွားကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ဒါရဏပရိတ်တော် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ, tathā me hotu, tathā te hotu. Atītañce buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, anāgatañce buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, paccuppannañce buddhassa bhagavato appaṭihataṃ ñāṇaṃ, imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivutthaṃ, sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivutthaṃ, sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivutthaṃ, imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni, natthi dhammadesanāya hāni, natthi vīriyassa hāni, natthi vipassanāya hāni, natthi samādhissa hāni, natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi dvā, natthi ravā, natthi abbhudaṃ, natthi vegāyitatthaṃ, natthi abyāvaṭṭhamano, natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Natthi tathāgatassa kāyadussaritaṃ, natthi tathāgatassa vacīdussaritaṃ, natthi tathāgatassa manodussaritaṃ, natthi atītañce buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi anāgatañce buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi paccuppannañce buddhassa bhagavato paṭihataṃ ñāṇaṃ, natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivutthaṃ, natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivutthaṃ, natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇaṃ nānuparivutthaṃ. Imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ āsamaṃ sabbasattānaṃ tānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhidhānaṃ akkamādesaṃ. Imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ dhārehi vāsehi paribhuñjāhi. Tassa kāye visaṃ na gameyya, udake na laggeyya, aggi na daheyya, nānābhayaviko na ekāhārako, na dvihārako, na tihārako, na catuhārako, na ummaṭṭakaṃ, na mūlakaṃ, manussehi amanussehi na hiṃsakaṃ. Taṃ dhāraṇaparittaṃ yathākatamhaṃ Sālo mahāsālo, sāliṭṭhi mahāsāliṭṭhi, pugghi mahāpugghi, tampatti mahātampatti, bhūtaṅkāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana nanda dhāraṇaparittāṃ tattha taṭṭhati sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Vuṭṭhe avuṭṭhe, gandhavve agandhavve, nome anome, deve adeve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, piḷi maḷi, tiḷi maḷi, yorukkhe mahayorukkhe, bhūtaṅkāmi tamaṅgalaṃ. Imaṃ kho pana nanda dhāraṇaparittāṃ navanavuṭiyā sammāsambuddhakoṭīhi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā daṇḍilā maṇḍilā, rogilā khaḷalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dhāraṇaparittāṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. ဓာရဏပရိတ် ပါဠိတော်များ၏ အနက်များကို ဆက်လက်၍ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Buddhānaṃ ဘုရားရှင်တို့၏ jīvitassa အသက်တော်၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို केnaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် kātuṃ ပြုခြင်းငှာ na sakkā yathā မတကောင်းသကဲ့သို့ tathā ထိုအတူ me ငါ၏ antarāyo အန္တရာယ်ကို केnaci တစ်စုံတစ်ယောက်သောသူသည် kātuṃ ပြုခြင်းငှာ na sakkā မတကောင်းသည် hotu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ atītante အတိတ်ဖို့၌ appaṭihataṃ စီတာစိုးပိတ်တွန့်လေခြင်းမရှိသော ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ anāgatante အနာဂတ်အဖို့၌ appaṭihataṃ စီတာစိုးပိတ်တွန့်လေခြင်းမရှိသော ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ paccuppannante ပစ္စုပ္ပန်အဖို့၌ appaṭihataṃ စီတာစိုးပိတ်တွန့်လေခြင်းမရှိသော ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်၎င်း၊ tīhi သုံးပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရား၏ ñāṇapubbhaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင်ရှေးသွားရှိသော ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်တို့အစဉ်လိုက်သော sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကာယကံ၎င်း၊ ñāṇapubbhaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင်ရှေးသွားရှိသော ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်သို့အစဉ်လိုက်သော sabbaṃ အလုံးစုံသော vacīkammaṃ ဝစီကံ၎င်း၊ ñāṇapubbhaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်လျှင်ရှေးသွားရှိသော ñāṇānuparivuttaṃ ဉာဏ်တော်သို့အစဉ်လိုက်သော sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ မနောကံ၎င်း၊ chāhi ခြောက်ပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား chandassa ဆန္ဒတော်၏ hāni ယုတ်လျော့ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Dhammadesanāya တရားဟောခြင်း၏ vā တရားဟောခြင်း၌ hāni ယုတ်လျော့ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Vīriyassa ဝီရိယတော်၏ hāni ယုတ်လျော့ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Vipassanāya ဝိပဿနာဉာဏ်တော်၏ hāni ယုတ်လျော့ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Samādhissa သမာဓိတော်၏ hāni ယုတ်လျော့ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Vimuttiyā အရဟတဖို့ချမ်းသာ၏ hāni ယုတ်လျော့ခြင်းသည် natthi မရှိ။ Dvādasāhi 12 ပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား dvā ရယ်မြူးခြင်းသည် natthi မရှိ။ Ravā အချွတ်အချော်ပြောဆိုခြင်းသည် natthi မရှိ။ Abbhudaṃ ဉာဏ်တော်ဖြင့်မတွေ့ထီရသောတရားသည် natthi မရှိ။ Vigāhitatthaṃ ဉာဏ်နှင့်မဆင်ခြင်ဘဲ အဆောတလျင်ပြုမိသည့်အဖြစ်သည် နတ္ထိ မရှိ။ Abyāvaṭṭamano ကြောင်းကြမဲ့သောနှလုံးသောသည် နတ္ထိ မရှိ။ Appaṭisaṅkhānupekkhaṃ အဆင်အခြင်ကင်း၍ ဥပေက္ခာရှုခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ Aṭṭhāraṭṭhā hi 18 ပါးကုန်သော imehi dhammehi ဤဂုဏ်ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် samannāgatassa ပြည့်စုံတော်မူသော bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား namo ရှိခိုးပါ၏။ Saddhānaṃ ခုနှစ်ဆူကုန်သော sammāsambuddhānaṃ ဝိပဿိ သိခိ ဝဇ္ဇဘူ စသောဘုရားရှင်တို့အား namo ရိုသေစွာရှိခိုးပါ၏။ Tathāgatassa ဝိပဿိအစရှိသော ရှေးဘုရားတို့ကဲ့သို့ လာခြင်းကောင်းတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား kāyadussaritaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သောမကောင်းမှု ကာယဒုစရိုက်သည် နတ္ထိ မရှိ။ Tathāgatassa မြတ်စွာဘုရားအား vacīdussaritaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောမကောင်းမှု ဝစီဒုစရိုက်သည် နတ္ထိ မရှိ။ Tathāgatassa မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်အား manodussaritaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောမကောင်းမှု မနောဒုစရိုက်သည် နတ္ထိ မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား atītante အတိတ်အဖို့၌ paṭihataṃ စည်းတားဆိုးပိတ်တွန့်လိမ့်သော ဉာဏံ ဉာဏ်တော်သည် နတ္ထိ မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား anāgatante အနာဂတ်အဖို့၌ paṭihataṃ စည်းတားဆိုးပိတ်တွန့်လိမ့်သော ဉာဏံ ဉာဏ်တော်သည် နတ္ထိ မရှိ။ Bhagavato ဘုန်းတော်ခြောက်ပါးနှင့်ပြည့်စုံတော်မူသော buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား paccuppannante ပစ္စုပ္ပန်အဖို့၌ paṭihataṃ စည်းတားဆိုးပိတ်တွန့်လိမ့်သော ဉာဏံ ဉာဏ်တော်သည် နတ္ထိ မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော kāyakammaṃ ကိုယ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivaṭṭaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော vacīkammaṃ နှုတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivaṭṭaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ Buddhassa မြတ်စွာဘုရားအား sabbaṃ အလုံးစုံသော manokammaṃ စိတ်ဖြင့်ပြုအပ်သောအမှုသည် ñāṇapubbaṅgamaṃ ဉာဏ်တော်ရှေ့သွားမရှိခြင်းသည် ñāṇaṃ ဉာဏ်တော်သို့ nānuparivaṭṭaṃ အစဉ်မလိုက်ခြင်းသည် နတ္ထိ မရှိ။ Imaṃ dhāraṇaṃ ဤအဆောင်သည် amitaṃ မနှိုင်းယှဉ်အပ် asamaṃ တုဘက်လည်းမရှိ sabbatattānaṃ သတ္တဝါခပ်သိမ်းတို့၏ tāṇaṃ မှီခိုပုန်းအောင်းရာလည်းဖြစ်ပါပေ၏။ Leṇaṃ လဲလျောင်းရာလည်းဖြစ်ပါပေ၏။ Ānanda အာနန္ဒာ saṃsārabhayapīḍānaṃ သံသရာဘေးကိုကြောက်ကုန်သောသူတို့၏ aggaṃ အထွတ်အမြတ်ဖြစ်သော mahatisaṃ ကြီးသောတန်ခိုးတည်သောရှိသော imaṃ dhāraṇaparittaṃ ဤဓာရဏပရိတ်တော်ကို dhārehi ဆောင်ထားလော့။ Vāsehi သင်ကြားပို့ချလေလော့။ Paribujjhāhi စိစစ်မေးမြန်းလော့။ Tassa ထိုဓာရဏပရိတ်ကို ဆောင်ထားချပေးစစ်မေးသောသူ၏ kāye ကိုယ်၌ visaṃ အဆိပ်သည် na gameyya မကျရောက်ရာ။ Udake ရေ၌ na laggeyya မငြိတွဲမနစ်မွန်းရာ။ Aggi မီးသည် na daheyya မလောင်ရာ။ Nānābhayavīko အထူးထူးပြားပြားများစွာသောဘေးရန်တို့မထိမရောက်နိုင်ရာ။ Na ekāhārako တစုံတယောက်သောသူမျှ တရက်မကောင်းကြံခြင်းငါလည်းမတတ်နိုင်ရာ။ Na dvīhārako နှစ်ရက်မကောင်းကြံခြင်းငါလည်းမတတ်နိုင်ရာ။ Na tihārako သုံးရက်မကောင်းကြံခြင်းငါလည်းမတတ်နိုင်ရာ။ Na catūhārako လေးရက်မကောင်းကြံခြင်းငါလည်းမတတ်နိုင်ရာ။ Na ummaṭṭakaṃ ရူးသွပ်ပျံ့လွင့်သောအနာလည်းမဖြစ်နိုင်ရာ။ Na mūlakaṃ တွေဝေမိုက်မဲသောအနာလည်းမဖြစ်နိုင်ရာ။ Manussehi လူတို့သည်၎င်း၊ amanussehi ဘီလူးတို့သည်၎င်း၊ Na heṭṭhakā မညှဉ်းဆဲ မဖျက်ဆီး မနှိပ်စက်နိုင်ရန်။ Taṃ dhāraṇaparittaṃ ထိုဒါရဏပရိတ်တော်သည် Yadākadammaṃ ဘယ်နည်းဟုမူကား ဇာလော ကမ္ဘာတသိန်းလောင်သောအခါ ထွက်သောနေခုနစ်ဆင့်၏ အရှိန်ဇော်နှင့်တူသော တန်ခိုးရှိန်ဇော် အာနုဘော်တည်းဟူသော ဂုဏ်ရှိတတ်သော Mahāzālo နတ်သိကြားနဂါးဂဠုန် Kumbhaṇḍa ဘီလူး ရခိုင် အစရှိသည်တို့ကို တားမြစ်နိုင်သော သံကွန်ရက်နှင့်တူသော ဘုန်းတန်ခိုးရှိန်ဇော် အာနုဘော်တည်းဟူသော ဂုဏ်လည်းရှိတတ်သော ဒါရဏပရိတ်တော်သည် Jālitte ရေမီးမင်းခိုသူ မချစ်မနှစ်သက်သောသူဟုဆိုအပ်သော ရန်သူအန္တရာယ်ပေါင်းကိုလည်း ဖယ်ရှားတားမြစ်နိုင်ရ၏။ Mahājālitte ရောဂန္တရကတ်၊ ဿတ္တန္တရကတ်၊ ဒုဗ္ဘိက္ခန္တရကတ်ဟုဆိုအပ်သော ကတ်သုံးပါးသို့ မထိမရောက်နိုင်ရ။ Pugghe အမိဝမ်းတွင်း၌ ပဋိသန္ဓေနေသော်လည်း အခြင်း၊ စွန်ခြင်း၊ နာပင်ခြင်း၊ ရူးသွပ်ပျံ့လွင့်ခြင်း အနာမျိုးတို့မှ လွတ်စေနိုင်ရ၏။ Mahāpugghe သစ်ပင်တောင်ကမ်းချောက်တို့မှ ကျငြားသော်လည်း မသေနိုင်ရ။ Sampatte မရသေးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာပေါင်းတို့ကိုလည်းကောင်း ရစေနိုင်ရ၏။ Mahāsampatte ရပြီးသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ရတနာဥစ္စာပေါင်းတို့သည်လည်း ကြီးကျယ်ပြန့်ပွားများနိုင်ရ၏။ Phuṭiṅgāmī ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် Tamaṅgalaṃ အမိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောက်ရ၏။ Ānanda ချစ်သားအာနန္ဒာ ခော ပန စင်စစ်အကယ်မလွဲသဖြင့် Imaṃ dhāraṇaparittaṃ ဤဒါရဏပရိတ်တော်ကို Satta သတ္တတိ sammāsambuddhakoṭīhi 77 ကုဋေကုန်သော ဘုရားရှင်တို့သည် Bhāsitaṃ ဟောတော်မူအပ်ပြီ။ Vuṭṭhe ကောင်းသောအကျိုးနှင့်ရှင်ရ၏။ Avuṭṭhe မကောင်းသောအကျိုးနှင့်မရှင်ရ။ Gandhabbe ကောင်းသောတရားအရသာအနံ့မျိုးကိုဆောင်ရ၏။ Agandhabbe မကောင်းသောတရားအရသာအနံ့မျိုးကိုမဆောင်ရ။ Nome ကောင်းသောနှလုံးကိုဆောင်ရ၏။ Anome မကောင်းသောနှလုံးကိုမဆောင်ရ။ Deve သူတော်ကောင်းတို့နှင့်ပေါင်းဖော်ယှဉ်တွဲမှီဝဲရ၏။ Adeve သူတော်မဟုတ်သူယုတ်တို့နှင့်ပေါင်းဖော်ယှဉ်တွဲမမှီဝဲရ။ Kāye ကောင်းသောကိုယ်ကိုဖြစ်စေရ၏။ Akāye မကောင်းသောကိုယ်ကိုမဖြစ်စေရ။ Dhāraṇe ကောင်းသောအမှုကုသိုလ်ကိုပြုဆောင်ရ၏။ Adhāraṇe မကောင်းသောအမှုအကုသိုလ်ကိုမပြုဆောင်ရ။ Eaṃli ကောင်းသောအိပ်မက်ကိုမြင်မက်ရ၏။ Meaṃli မကောင်းသောအိပ်မက်ကိုမမြင်မက်ရ။ Tiaṃli ကောင်းသောတိတ်နိမိတ်ကိုမြင်ရ၏။ Meaṃli မကောင်းသောတိတ်နိမိတ်ကိုမမြင်ရ။ Yorukkhe သေပြီးသောသစ်ပင်တို့ကိုရှင်စေရ၏။ Mahāyorukkhe ရှင်ပြီးသောသစ်ပင်တို့ကိုလည်း အကိုင်းအခက်အရွက်အလတ်နှင့်ပြည့်စုံစေရ၏။ Phuṭiṅgāmi ဟုတ်မှန်သောအားဖြင့် Tamaṅgalaṃ အမိုက်ပျောက်၍ အလင်းရောက်ရ၏။ Ānanda ချစ်သားအာနန္ဒာ ခော ပန စင်စစ်အကယ်မလွဲသဖြင့် Imaṃ dhāraṇaparittaṃ ဤဒါရဏပရိတ်တော်ကို Navanavuttiyā sammāsambuddhakoṭīhi 96 ကုဋေကုန်သောဘုရားရှင်တို့သည် Bhāsitaṃ ဟောတော်မူအပ်ပြီ။ Diṭṭhilā မကောင်းသဖြင့်ကြံသောသူတို့၏ အကြံအစည်ကိုလည်းသိမြင်နိုင်ရ၏။ Dandilā ဓားလှံလက်နက်လေးမြားမီးပေါက်အမြှောက်အစရှိသောဘေးတို့သည်လည်းမထိမရောက်နိုင်ရ။ Mantilā မန္တရာဂါထာအင်းအိုင်တို့သည်လည်းထက်မြက်နိုင်ရ၏။ Rogilā ရောဂါအန္တရာယ်မျိုးတို့ကိုလည်းပယ်ဖျောက်နိုင်ရ၏။ Khaḷalā ကြမ်းတမ်းခက်မာသောအနာရောဂါမျိုးတို့လည်းမထိမရောက်နိုင်ရ။ Dubbhilā ကြိုးထိပ် သံချေကျင်း ကပ္ပိ တွင်းလှောင် ပင်တကာ လည်ထောက်ကိုလည်းလွတ်စေနိုင်ရ၏။ Etena tissavacena ဤသို့မှန်ကန်စွာ ပြောဆိုရွတ်ဆိုရသော ဝစီသစ္စာစကားကြောင့် သမ္ပဒါနိရော ညှဉ်းပါး ပယ်ကာ မယိမ်း ခါခပ်သိမ်း မေ ငါ့အား၊ တိ တုမ္ဟာကံ ဒါရဏပရိတ်တော် ပါဠိတော် အနတ်တော်များကို နာယူကြကုန်သော ဓမ္မမိတ်ဆွေအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား သုဋ္ဌိ ကိုယ်၏ကျန်းမာခြင်း စိတ်၏ချမ်းသာခြင်းသည် ဟောတု ဟွန်တု မုတ်ချမသွေ ဖြစ်ပွားကြပါစေကုန်သတည်း။ ဒါရဏပရိတ္တံ ဒါရဏသုတ်ပရိတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်းသည် နိဋ္ဌိတံ ကောင်းစွာမသွေ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေတော့သတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye sannasantā cittā tisaraṇasaraṇā, ittha lokantare vā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggantamakā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisārakaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhantu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍa hatthi assa miga goṇa kukkura ahi vicchika maṇi sabba dīpi iccha taraccha sūkara mahiṃsa yakkha rakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. မင်္ဂလာသုတ် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yaṃ maṅgalaṃ dvārasahi cintayiṃsu sadevakā, suddhānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ijjhābhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā suddhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, Appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ရတနာသုတ် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, lokattha cariyaṃ, ñātattha cariyaṃ, buddhattha cariyanti, tisso cariyāyo, pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ, bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ, dhammacakkapavattanaṃ navalokuttaradhammeti, sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā, vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo pathavissito siyā, carūpi vāsehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, Etena saccena suvatthi hotu. Tahavutā dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇo varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မေတ္တာသုတ် ပါဠိတော်များကို ဆက်လက်ပူဇော်ပါမယ်။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattiṃ divamattandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddaṃmācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno va sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñcānupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ခန္တီသုတ် ပရိတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Tappatibbaṇītaṃ jātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yannāsīti vitaṃ ghoraṃ tiṭṭhañcāpi parittayaṃ. Ānakkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, sakyaputtrehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhakosamaggāhi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī, uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, kataṃ me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. မဝ္ရသုတ် ပရိတ်တော်အား ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitarakkhamaṃ sattaṃvanecarā, cirassaṃ vāyamantāpi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu bodhiyā namatthu bodhiyā, namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဝတ္တသုတ် ပရိတ်တရားတော်အား ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbattaṃ vaṭṭajātiyaṃ, yassa tejena tāvakimāsattaṃ vivujjeyya, therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sijjaṃ so seyyanuttaraṃ, tena tejena kāhāmi tejagiriyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tejabalaṃ āvajjeyya tejagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sijje kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vujjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tejena me samo natthi etā me tejapāramī. Vaṭṭasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဒဇကသုတ် ပရိတ်တော်ကို ဆက်လက်ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yassānussaraṇenapi antalikkhepi pāṇino, parittamatthi gacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā. Sabbupaddavajālamāyakkhacchorādisambhavā, gaṇanā na ca muttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyethāpi nopahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyīti. Ayañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ Yaṃ bhavissanti bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhi anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vutvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokasitthaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajaggasuttaṃ niṭṭhitaṃ. အာဍာဏာတိယသုတ် ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi jarākibbisakāribhi, parissānaṃ catassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, cikitsāpi ca namatthu sabbabhūtānukampino, vessabhuttassa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa ca namatthu vippamuttassa sabbadhi, aṅgīrasassa namatthu saccapuggalassa sirīmato, yo imaṃ dhammaṃ desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇātha mahantā vītasāradā, hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā, sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsabhaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaṭṭhissa rakkhaṇūpetā sīlānubyañjanādharā. Byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā, buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, tesāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca, sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane. Tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyā, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Parittaṃ yampanā tassa nisinna ṭhānado vanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yaṃ ca sādeti taṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဘိဇ္ဈင်္ဂသုတ် ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Saṃsāre santaranttānaṃ sabbadukkhāvināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavā muttakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyapītipassaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ပုပ္ပဏသုတ် ပရိတ်တော်ကို ဆက်လက်၍ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, Yo ca manāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho, hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle, sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu, jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke, sīse buddhavipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā, viruḷhā buddhasāsane. Me atthaladdhā sukhitā, viruḷhā buddhasāsane. Arogā sukhitā hotha, saha sabbehi ñātibhi. Pupphanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ပရိတ္တပါဠိ ပရိတ်ကြီး 11 သုတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်း အစီအစဉ်သည် နိဋ္ဌိတာ ကောင်းစွာမသွေ ပြီးဆုံးခြင်းသို့ ရောက်ပါပေသတည်း။ သာဓု၊ သာဓု၊ သာဓု။ Yā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, Passāsatapaccayo, ādivanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātutaṃsampayuttakassa dhammā. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātutaṃsampayuttakassa dhammā. Manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātutaṃsampayuttakassa dhammā. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātutaṃsampayuttakassa dhammā. Manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātutaṃsampayuttakassa dhammā. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātutaṃsampayuttakassa dhammā. Manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātutaṃsampayuttakassa dhammā. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātutaṃsampayuttakassa dhammā. Manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātutaṃsampayuttakassa dhammā. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātutaṃsampayuttakassa dhammā. Manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātutaṃsampayuttakassa dhammā. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātutaṃsampayuttakassa dhammā. Manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātutaṃsampayuttakassa dhammā. Manoviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākarānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākarānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākarānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle nasahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanissayapaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utupayojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Ativaṇṇanapaccayo hoti. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ativaṇṇanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ ativaṇṇanapaccayena paccayo. Purimā purimā kileyābyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kileyābyākatānaṃ dhammānaṃ ativaṇṇanapaccayena paccayo. Kammapaccayo hoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ karatassa rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayo hoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññavipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayo hoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayo hoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ karattarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayo hoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayo hoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññasampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayo hoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamañña atthipaccayena paccayo. Okkantikkhanti nāmarūpaṃ aññamañña atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūta upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthi paccayoti. Samanantaraniruddhacittācetasikadhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayenā paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatacittacetasikadhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayenā paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayenā paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayenā paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayenā paccayo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayenā paccayo. Phoṭṭhabbaṃ āyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniṭṭhito niṭṭhito. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhavināsane, satta dhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cime sattā tibhavā muttakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taṃyeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Bojjhaṅgasuttaṃ āroceṭṭhāya me rakkhatu. Bojjhaṅgasuttaṃ āroceṭṭhāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgasuttaṃ visodhanaṭṭhāya me rakkhatu. Bojjhaṅgasuttaṃ visodhanaṭṭhāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgasuttaṃ maṅgalaṭṭhāya me rakkhatu. Bojjhaṅgasuttaṃ maṅgalaṭṭhāya vo rakkhatu. Bojjhaṅgasuttaṃ ဘုဇင်္ဂသုတ် ပရိတ်တရားတော် သည် မီးအမာကံ ပရိတ်တရားကို စိတ်ထား ယုံကြည်၍ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သည့် ဘုရားတပည့်တော်အား āroceṭṭhāya ca 96 ဖြာဘေးရောဂါတို့ ကင်းစင်လွတ်မြောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ visodhanaṭṭhāya ဘေးအန္တရာယ် အနှောင့်အယှက် အတားအဆီး အပိတ်အပင်မှန်သမျှ ကင်းစင်လွတ်မြောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ Maṅgalatthāya ကောင်းကျိုးချမ်းသာ မင်္ဂလာပေါင်းနှင့် ပြည့်စုံပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ Rakkhatu ကိုယ်စိတ်အေးကာ ဘေးရန်ကွာဖို့ ဝမ်းသာတကွ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Bojjhaṅgasuttan ဘုဇင်္ဂသုတ် ပရိတ်တရားတော်သည် ဟောတုန်းမှာကံ ပရိတ်တရားကို စိတ်ထားယုံကြည်၍ နာယူကြသည်။ ပဋ္ဌာန်းတရားတော်ကို စိတ်ထားယုံကြည်၍ နာယူကြသည် သင်ဒကာဒကာမအပေါင်း ဓမ္မမိတ်ဆွေအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား Ārogyaṭṭhāya 96 ဖြာ ဘေးရောဂါတို့ ကင်းစင်လွင့်မြောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ Vitodanaṭṭhāya ca အန္တရာယ်အနှောင့်အယှက် အတားအဆီးအပိတ်အပင်မှန်သမျှ ကင်းစင်လွင့်မြောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ Maṅgalaṭṭhāya ca ကောင်းကျိုးချမ်းသာ မင်္ဂလာပေါင်းနှင့် ပြည့်စုံပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း၊ Rakkhantu ကိုယ်စိတ်အေးကာ ဘေးရန်ကွာဖို့ ဝမ်းသာတကွ စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Jayanto bodhiyā mūle saccānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Me atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pariyatti sāsana, paṭipatti sāsana, pativedha sāsana သာသနာတော်သုံးရပ် ထွန်းကားပြန့်ပွားတည်တံ့စေရန်အတွက် စောင့်ရှောက်ကြကုန်သော ပရိယတ္တိဝန်ဆောင်၊ ပဋိပတ်တိဝန်ဆောင် ဆရာတော် သံဃာတော် ရှင်သူမြတ်တို့ကို ဆွမ်းသင်္ကန်း ကျောင်းစရိတ် ပစ္စည်းလေးပါးတို့ဖြင့် စောင့်ရှောက်ထောက်ပံ့လှူဒါန်းကြကုန်သော သာသနာတာယကမ သာသနာတာယိကာမအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ မိမိတို့ကို ဆွမ်းသင်္ကန်း ကျောင်းစရိတ် ပစ္စည်းလေးပါးတို့ဖြင့် စောင့်ရှောက်ထောက်ပံ့လှူဒါန်းကြကုန်သော တာယကတာယိကာမအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ ဝေယျာဝစ္စပတ်တိဒါနကုသိုလ်စွမ်းဖြင့် မိမိတို့ကို စောင့်ရှောက်ကြကုန်သော ဒကာဒကာမအပေါင်းတို့သည်၎င်း၊ ကိုယ်၏ကျန်းမာခြင်း၊ စိတ်၏ချမ်းသာခြင်းနှင့် ပြည့်စုံကြ၍၊ ကောင်းကျိုးချမ်းသာမင်္ဂလာပေါင်းနှင့် ပြည့်စုံပြီးလျှင်၊ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ် ရန်အသွယ်သွယ်တို့ ကိုယ်စီကိုယ်င ကင်းစင်လွင့်မြောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။